Ansuf yes-wen, merḥba yes-wen ar tedwilt-agi tamaynut. Ass-agi ad awen-d-nawi kra umeslay ɣef tektabin i nura di iseggasen-nni iɛeddan. Uqbel ad nebdu tura, ad awen-nesɛeddi kra n lmusiqa. Ass-agi tewwi-aɣ temsalt ɣef snat tektabin i d-nura. Tamezwarut d tagi iwumi nsemma Chanson kabyle et identité, l'œuvre d'Ayt Mangellat. Tagi teffeɣ-d en 1999. Tis snat i d-yeffɣen deg uḥric-ines wis sin en 2019, umi semmaɣ Révolte et espoir dans la chanson kabyle. Ass-agi, tewwi-aɣ temsalt i wakken ad awen-d-zikneɣ, ad awen-d-qeddmeɣ taktabt tamezwarut i umi semmaɣ Chanson kabyle et identité, l'œuvre de Lounis Ayt Mangellat. Ihi, taktabt-agi i d-uriɣ en 1999, icurek-d deg-s Mass Muḥ Cerbi. Bdiɣ-tt-id, tuɣal-d tektabt-agi, laṣel-ines d lxedma-nni i uriɣ di lmend n doctorat-inu en sociologie en 1988. Ihi taktabt-agi umi nsemma Chanson kabyle et identité berbère, l'œuvre de Lounis Ayt Mangellat, ma nebɣa ad awen-tt-id-nqeddem, deg-s ma yehwa-yawen sin, tlata yeḥricen imeqqranen. Aḥric amezwaru yeɛna deg-s amezruy n tmurt n Lezzayer, amezruy n tmurt n Tmazɣa. Ihi nebɣa ad nessiken amek, akken i qqaren s trumit, la révolte et l'état de rebelle ɣur-neɣ s Imaziɣen neɣ ɣur-neɣ s Leqbayel, mačči d ayen kan i d-illan seg iḍelli neɣ si seddiḍelli, si zik ar zik, le peuple amaziɣ, agdud amaziɣ, si zik netta yettḥarab ɣef idles-ines, ɣef lluɣa-ines, yettḥarab ɣef tmeslayt-is si zik n zik. Donc, ayen i d aɣ-d-yewwin annect-agi, i wakken ad d-nbeggen belli taɣect neɣ ccna n teqbaylit yessaweḍ-itt lḥal ula d nettat si zik, tettdafaɛ, tettnaḍaḥ ɣef yidles, ɣef tmeslayt, ɣef umezruy amaziɣ. Donc, aḥric wis sin, donc, yewwi-d ɣef ccna-agi n teqbaylit. Deg-s newwi-tt-id si le début, seg umezwaru n 1927. Igi d-nbeggen belli si 1920-27 armi d 1970, ccna n teqbaylit s umata icennu-d ɣef wacu i icennu, icennu ɣef tmeṭṭut n Leqbayel, icennu ɣef tudrin n Leqbayel, icennu ɣef tuddar n Leqbayel, icennu ɣef wayen yeɛnan idles, icennu ɣef wayen yeɛnan tamurt, taqendurt n Leqbayel, tulawin n Leqbayel, adrar n Ǧerǧer, ayen i icenna zik, yettusemma, akken i qqaren s trumit, il était dans la description des particularismes kabyles. Yecna ɣef lɣerba, yecna ɣef tayri, yecna ɣef lfiraq gar argaz i yellan di lɣerba, tameṭṭut yeǧǧa-tt di tmurt, ccna n teqbaylit, ccna ɣef lḥif n tulawin, tulawin ma zzuzunent llufan, ma xeddment ccɣel-nsent, acu ɣef i cennunt, cennunt ɣef wayen i tent-iqerḥen, ɣef wayen i tent-iceɣben. Voilà, annect-agi akkelli d ayen yeɛnan ayen i d-tewwi ccna n teqbaylit seg umezwaru, les années 80, les années 900, armi d les années 60, 70. Ayɣer les années 70? Xaṭer à partir les années 70 et plus exactement les années 73, ccna n teqbaylit iḥuza-tt ayen i iḥuzan yakk amezruy-nneɣ, ayen i iḥuzan idles-nneɣ, ayen i iḥuzan tameslayt-nneɣ. Acu i tt-iḥuzan? Ma nebɣa ad nefhem ayen i tt-iḥuzan, ayɣer ccna-agi n teqbaylit ibeddel ṣṣenf, yuɣal akken i s-qqaren s l'anglais, elle est devenue de la protest song, ad tdafaɛ ɣef tmeslayt, ad tdafaɛ ɣef umezruy, ad tdafaɛ ɣef yidles, axaṭer depuis les années 40, asmi d-bda ugdud n tmurt yettxemmim wakken ad yawi listiqlal-ines ɣef listiɛmar afransi, imahwayen yekker-d ccwal gar sin yeḥricen n ugdud n tmurt, wigad umi neqqar Imaziɣen, neɣ wigad i mazal i yeṭṭfen di tmaziɣt-nsen, ama d Icawiyen, ama d yeqqar les berbérophones, akked wigad i yettun neɣ ur nettmeslay ara s tmaziɣt, wigad umi neqqar les arabophones. Ihi, en 49, tekker-d yiwet lfetna gar les arabophones akked les berbérophones, f ayen yeɛnan le devenir, akken i qqaren, n tmurt n Lezzayer. Di 49-nni, ihi, yekker-d umeslay, kksen akk les berbérophones si le mouvement national, staxren-ten. En 62, si 62 armi d 73, tamurt mi d-tewwi listiqlal-is, lḥukuma, si 62 armi d iseggasen-agi ineggura, tewwi-d yiwen ccɣel, tewwi-d yiwen n ubrid, i tenna i ugdud azzayri, keččini d agdud aɛrab, keččini d agdud ineslem, ayen nniḍen ulac-it. Ihi, akken i s-yenna Kateb Yasin, ma yella tamurt-agi n Lezzayer d taɛrabt, ihi ayɣer ad tt-nɛerreb? Ma yella mačči d taɛrabt, ayɣer ad tt-nɛerreb? Ihi, agdud aqbayli iḥulfa belli ayen i t-ixuṣṣen, tameslayt-is, amezruy-ines, idles-ines, iḥulfa belli ddewla, si 62 armi d ar tura, ma nezmer ad d-nini, mazal ar tura, ur testeɛrif ara, tugi ad tefk afus, ad d-tini belli tamurt n Lezzayer, laṣel-is d amaziɣ, tesɛa idles, tesɛa amezruy, tesɛa, ihi d annect-nni akk i d-yerran ccna n teqbaylit teffeɣ-d i wakken ad tḥareb ɣef yidles-agi, ɣef tmeslayt tamaziɣt, taqbaylit, ɣef umezruy. Icennayen imezwura i d-yewwin lsas-agi, mačči yiwen, mačči sin, dɣa di imar-nni, win yecnan s teqbaylit, déjà, c'est akken i qqaren, c'est un combat en lui-même. Win yecnan s teqbaylit, déjà, atan yesɛa lkuraj, yecna s teqbaylit. Ccna n Lunis Ayt Mengellat, ma nuɣal ar ɣur-s, puisque di tektabt-agi d ccna-nnes i d aɣ-d-iwwin. Lunis Ayt Mengellat, taktabt-agi nferq-itt ɣef xemsa yeḥricen. Aḥric amezwaru d aḥric ameqqran di ccna n Lunis Ayt Mengellat. Lunis Ayt Mengellat yecna aṭas ɣef tayri. Am icennayen akk i yebdan ccna, yecna ɣef tayri, gar tid, ccna i d-yewwi, nezmer ad d-nebder Igenni mi terkeb-it tawla, nezmer ad d-nebder A Lwiza, Ǧamila, Tḍelmeḍ-iyi ur ḍelmeɣ, tigad-agi akk-nni, d ayen i yeɛnan ccna n tayri. Aḥric wis sin i d-yecna Lunis, yecna ayen yeɛnan timsal n tmeddurt, la vie, akken i qqaren. Yecna ula d netta, yecna lɣerba, yecna zzwaǧ, yecna lfiraq, yecna le service national, ma ad nebder Aɣrib, neɣ ma ad nebder Si lxedma n lluzin s axxam, neɣ Sliɣ i uṭaksi, tigad-agi akk yecnan, d ccna i yeɛnan tameddurt n wemdan, ce qu'on appelle, c'est des chants de société, thématique sociale. Yecna daɣen un chant engagé, ma nsell i wayen yecna, am ccna-nni-ines Amjahed, neɣ a win iqqazen iẓekwan, neɣ aṭas n temsal, a mmi, tigad-agi irkelli, c'est des chansons engagées. Llant daɣen wayen umi qqar les chansons à caractère identitaire, anda i yettmeslay ɣef tmeslayt taqbaylit, anda i yettmeslay ɣef teqbaylit en tant que système de valeurs, anda i yettmeslay ɣef tmaziɣt. Tigad-agi irkelli d aḥric wis rebɛa. Aḥric aneggaru, aḥric wis xemsa, d win yeɛnan umi qqareɣ ccna tafelsafit, angi Lunis Ayt Mangellat ifka-yaɣ-d udem-is ɣef akken yettwali ddunit, gar tuɣac i d-yewwi deg umeslay-agi, nezmer ad d-nejbed Ass unejmaɛ, nezmer ad d-nejbed A mmi, tigad-agi irkelli d timsal yeɛnan tamuɣli-s ɣef ddunit, ɣef temɛict n wemdan n dima. Ihi, akkagi i tt-id-newwi di tektabt-agi ɣef wayen yexdem Lunis Ayt Mangellat. Ḍemɛeɣ, ssarameɣ teɛǧeb-iken. Ttmenniɣ-awen ad nemẓer deg wussan nniḍen, ad awen-d-nawi daɣen lḥaǧa n wejdid, lḥaǧa amaynut. Ǧǧiɣ-awen talwit, qqimet di lehna. Qqimet di lehna.